So, am-bliadhna le Cluicheamaid, tha mi an dùil gum bi sinn a' dèanamh teama gach mìos, agus airson a' mhìos seo, an teama a bhios againn, tha mi air a bhioran air a shon, 's e na X-Men. Is fìor thoil leam na X-Men, agus mar sin tha mi dol a bhith a' cluiche cuid de na geamaichean X-Men, a' beachdachadh air carson a tha na X-Men a' còrdadh rium cho mòr 's a tha iad, agus dh'fhaodte a' bruidhinn ribh beagan mu dheidhinn X-Men agus a' Ghàidhlig. So an-diugh, bha mi an dùil X-Men Reign of Apocalypse a chluich, sin na tha iad ag ràdh gu bheil sinn a' cluich air Twitch. Chan eil sinn dol a chluich sin, cha robh an emulator ag obair gu ceart airson sin, ach tha sinn dol a dh'fheuchainn geama eile airson Game Boy Advance, agus 's e sin X-Men 2, Wolverine's Revenge. So tha an geama seo agam airson PlayStation, ach chan eil mi a-riamh air a chluich air a' Game Boy e. So chì sinn na rinn iad leis fiù 's. So chì mi, tha mi an dòchas gun obraich seo ma chuireas mi gu cluiche e. Ceart gum bi agam ri seo a ghluasad. Uill, tha seo a' faireachdainn gu math Game Boy Advance mar-thà, tha mi dìreach a' dol a ghluasad dìreach cho mòr 's a tha e. Ò, tha mi cho toilichte sin a chluinntinn, Justin Avocado. Sin sgoinneil. Seo sinn ma-thà. Wolverine's Revenge. Dìoltas Wolverine. Dìoltas Logan. Chì sinn mar a thèid dhuinn leis a seo. Chan eil mi air seo a chluich, chan eil mi air an emulator seo a chleachdadh a-riamh, is mar sin chì sinn mar a thèid dhuinn, ach tha mi an dòchas gum bi e follaiseach gu leòr. Mar a bhiodh dùil, tòisichidh sinn geama ùr, mas urrainn dhomh na putanan ionnsachadh. Ok, so sin, mar sin. Ok. Smaointinn gun tèid sinn air furasta an-dràsta. In search of clues about his past, Logan finds himself in the Canadian wilderness looking for an abandoned military base. Tha Logan an-còmhnaidh ann am fàsach Chanada. Tha caran, 's e cùis-iongnadh a th' ann nach eil e air crossover a dhèanamh le Yellowjackets fhathast. Agus dè a' Ghàidhlig a bhiodh air seo? Is sireadh fiosrachaidh mun, tha e doirbh cantainn his past, tha mi a' smaointinn, mun a rinn e san àm a dh'fhalbh. Tha Logan ann am fàsach Chanada, a' sireadh seann, chan eil fhios agam air military base, feumaidh mi aideachadh. Agus cuideachd chan eil fhios agam dè am putan a chumas mi a' dol an seo, so feuchaidh sinn corra phutan. Suddenly he catches the familiar scent of an old enemy. Ah, cò b' urrainn bhith ann ach Fancy seeing you here, Creed. Bub. Dè tha thusa a' dèanamh an seo? 'Cause it don't matter. Is toil leam, feumaidh mi cantainn, is toil leam an caran pixel art, mar gum biodh, an ealain pixel seo, ach tha e a' coimhead mar gu bheil an t-uabhas sgianan air Logan an seo. Chan eil e gu diofar. I'm gonna tear you to shreds anyway. Sgoinneil fhèin. Oomph! Arr. 'S e spiorad mara ann an Wolverine. Arr. Sin agad e. Tha Teàrlach faighinn ann an Dutch le Wolverine is e anns an ribe seo. Càit a bheil mi? Chaill thu nad laigse, a Logan. Chleachd mi ceangal teileapataigeach airson do thàladh air ais. Hello, your man Rob. À Èirinn. Hello, ciamar a tha sibh? Gu dè mar a tha sibh? Dè th' againn an seo? Feumaidh thu faighinn às, no cha bhi anail air fhàgail, cha bhi adhar air fhàgail ann gus an tarraing thu anail. Simultaneous translation on the go, not my strong suit, I must apologise. Chan eil sin gu diofar, a Theàrlaich. Chan eil mi deiseil leis a' chù, chan aithne dhomh facal mangy, ud, Sabretooth fhathast. Tha beagan Gàidhlig agam. Sgoinneil fhèin, sgoinneil fhèin, tha math sin a chluinntinn. Achd a h-aon. Cia mheud achd a th' ann? Ochd. Ok, seo sinn. Revenge Awakening. Tha mi toilichte fhaicinn gu bheil thu a' dèanamh ceart gu leòr, Logan. Put bìdh, is tu a' seasamh air beulaibh na cruthan psychic agam airson barrachd fiosrachaidh. Okay, so sin leum. Be careful while following Sabretooth's trail. The path ahead is full of chasms. Use the A button to jump. Okay, so sin leum, agus sin buail. Oh, tha e a' cantainn snicked. Snicked. Is fìor thoil leam sin. Ach tha coltas suas an seo gu bheil nàdar de meter agad, so chan urrainn dhut dìreach na sgianan agad a chleachdadh, na spògan, na spògan aig Logan a chleachdadh fad an t-siubhail. Press B to attack enemies and destroy obstacles like the snowbank up ahead. Press L to unsheath your claws and deal even more damage. Well, tha mi air sin ionnsachadh mar-thà, a Theàrlaich. Sgoinneil fhèin. Is toil leam ceòl. Picking up power-ups will permanently grant you new special abilities. Keep an eye out for them. Bha mi an dùil gum biodh fear ann a shin. Dash power up. Hold R and press to dash. Okay. So suas an seo, tha mi a' smaointinn. Sin R. Okay. Leum. Seo fada nas duilghe air keyboard na bhiodh e air a' GBA. Is toil leam X-Men gu mòr. Sgoinneil fhèin, 's e mìos na h-X-Men a th' ann, so bidh mòran a' dol mu na h-X-Men. Oops, no, chan ann mar sin. Okay, chan ann mar sin a bharrachd. Chan eil mi a' tuigsinn mar a nì mi seo. Okay. Okay, dè mu dheidhinn? 'S dòcha. Riveting, riveting gameplay an seo. Okay. Suas an seo. Ruith, leum, nope. Okay. Okay, bha sin nas fhaisge, tha mi a' smaointinn. Hello from Dundee. Hello, ciamar a tha sibh? Fàilte, tha sinn a' feuchainn ri leum anns a' gheama seo. Trying to jump this chasm in this Wolverine game, which might actually be as far as we make it. Rinn sinn e! Hello, hello, ciamar a tha sibh, a chàirdean? Right, okay. Dè tha thu a' cantainn, a Theàrlaich? There are enemies up ahead. They seem to be Hellfire mercenaries. Be careful, Logan. If you get hurt, sheathe your claws back in to enable your healing factor. Tha sin inntinneach, gu bheil agad ri taghadh a dhèanamh eadar na spògan agad, agus sin na tha mi a' dol a chantainn riutha fad an t-sreath seo, air neo a bhith, is ged slàn. So, thairis air Teàrlach. No. Tha mi ri leum, oh, leum eile a dhèanamh. Sin sinn. Oh, seo sinn. Oops. Oof. Well, tha sin taitneach. Tha deagh fhaireachdainn air. Fiù 's is tu a' cluiche le keyboard, meur-chlàr. Agus, ok, sin leum. Tha mi dìreach a' feuchainn ri cuimhneachadh mar a chluicheas mi seo. Ok, well, bha fhios againn gun robh rudeigin mar sin a' dol a thachairt, right? Ok. Oh. Sin sin. Ok, agus cuir na spògan againn air falbh. Agus ruith. Leum. Sin sin. Dè th' aig Teàrlach ri ràdh? Hitting the B button repeatedly while your claws are out will increase your rage level. When your rage bar is full, you will go into a berserker rage. Your attacks will temporarily be enhanced, and you won't be able to put your claws away. Once the rage is over, it will take a few seconds to regain control. Try to control your rage and use it to your advantage. Is toil leam sin. Tha coltas ann gu bheil iad really air smaointinn mu mar a bhiodh iad a' riochdachadh cumhachdan Wolverine anns a' gheama seo. So sin a' còrdadh rium. Oops. Oh. Ah. Tha mi air dìochuimhneachadh mar a chluicheas mi seo. Agus seo Berserker Rage. Saoilidh mi. The wooden bridge up ahead doesn't look stable. Cross it as quickly as possible. Okay, tha sinn ri ruith. Bha mi a' fuireach ann an Dùn Èideann ach tha mi an Èirinn a-nis. Ah, sgoinneil fhèin. Càite ann an Èirinn a bheil thu? B' àbhaist dhomh fhèin a bhith a' fuireach ann an Gaillimh. Okay. Is toil leam a bhith a' ruith a-steach gu na daoine seo. Okay, just ruith, ruith. Whoa! Okay, trì beathannan air fhàgail. Three lives left. Trì beathannan air fhàgail. Okay. Okay. So, ruith agus leum. Ruith agus leum. Dà bheatha air fhàgail. Okay. Wah. Tha mi dìreach a' dol a ruith seachad air, orra, orra. Oh. Uff, uff. Ruith, Logan, ruith. Hellfire Thug. Hey, you, stop where you are. Oi, thusa, stad far a bheil thu. You wanna stop me? Come on, bub. You and what army? Ciamar a chanadh tu sin, tha thu airson stad a chur orm? Feuch, a bhalaich. Thusa 's cò an t-arm? Yeah, chan eil fhios agam a bheil a bhalaich ag obair airson bub. Bha mi a' fuireach seo fad mo bheatha ach mu dheidhinn, chan eil teaghlach agam aig a bheil Gàidhlig. Os truaighe sin, tha mi toilichte gun urrainn dhomh beagan a bharrachd Gàidhlig a chur romhad mar gum biodh. Me and this army. Get him! Get him! Oh, woof. Oh, tha mi a' smaointinn gum bi fearg a dhìth orm. Tha iad a' cur a' chaoch air Logan, agus 's e mearachd a tha sin. Tha mi a' gealltainn gu bheil mi gu tric nas fheàrr air geamaichean na seo. Wolverine. Well, that's that. I wonder what the Hellfire Mercenaries are doing all the way out here. I don't like the. Well, sin e. Sin agad e. So, dè tha Hellfire Mercenaries? Tha mi a' dol a thoirt sgit note de seo. De cuid de na faclan nach eil agam air mo theanga mar mercenaries. Bhiodh e a' faireachdainn neònach Gallòglach a' cantainn riutha, a' dèanamh an-seo. looks of this. I'd better get a move on. Sabretooth's tracks won't last very long in this snow. Ò, bhobh, tha anmoch dhut, cadalach, sleepy, cadalach. Mòran taing, mòran taing airson tighinn, Just an Avocado. Dòchas gum faic mi an ath thrip sibh. Very long in the snow. Level 1 complete. 20 kills, 1 of 1 power-ups, 0 of 1 modules. Oh well, cha do rinn sinn cho math sin. Ach 's àbhaist leis sin fhathast. Achd a dhà, Sabretooth's Trail. Sabretooth a th' ann. Coltas gur e àm a' dhìoltais a th' ann. Logan. He could be up to something more dangerous than we realize. Why don't you see where he's headed? Follow him closely, but make sure he doesn't see you. I'd rather slash him up a bit, Chuck, but I guess I'll play it your way for now. Okay. You've lost Sabretooth. Okay, so, thuirt mi, ach mòran taing, I think it's nice, agus fàilte, fàilte gu mìos na X-Men, tha mi an dùil mòran sruthadh a dhèanamh. So, dh'ionnsaich sinn anns an level mu dheireadh, chan eil mi math gu leum is chan eil mi math gu ruith. No good at running or jumping. Agus 's e level ruith agus leum a tha seo. So, chì sinn mar a thèid dhuinn. Okay. Right. Sabretooth ann. Okay. Ah. Ah. Okay, feuchaidh seo a-rithist. Uf, uf, seo beatha mu dheireadh agam. Uf. Okay, feuchaidh sinn sin a-rithist. Sabretooth's Trail, blah, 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 blah. A-rithist, an aon rud. Okay, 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 okay. Oh, uf. Okay. Seo doirbh. Okay, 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 okay. A bheil seo doirbh, no a bheil mi dìreach dona? Okay, feuchaidh sinn seo a-rithist. Cha chreid mi gu bheil feum air a bhith orm stad no crìochnachadh sruth Cluicheamaid leis nach urrainn dhomh an geama a chluich. Abair tilleadh. Well, bha sin nas fheàrr na na tursan eile. Okay. Okay. Well, cha deach sin gu math. Rud a dh'fheuchas mi, 's e a bhith a' cur controller a-steach. Is an uair sin, mura h-eil mi math air le controller a-steach, chan eil leisgeul a bharrachd agam. Dè rud? Tools, setting. Ok, feuchaidh mi seo, feuchaidh mi seo. Tha controller Stadia agam. Ach cha do riamh, cha do chleachd mi e airson geamaichean a chluich air an Stadia. Tha mi dìreach air a chleachdadh airson a' PC agus an Steam Deck agus rudan mar sin. So, tha mi an dòchas gun obraich seo. Tools, settings, interface, nì sin e. Controllers, okay. Apply. Okay. Feumaidh mi reset a dhèanamh air seo. Ach bu chòir a-nis gum bi e air a' controller agam. Agus 's dòcha, dìreach 's dòcha, gum dèan mi rud beag nas fheàrr. Tha mi an dòchas. Chan eil sin buileach ag obair. Settings, controllers. Okay. Feuch sinn seo a-rithist. Duilich mun dàil, a chàirdean. Ach tha mi an dòchas gun dèan seo diofar. Okay. Seo nas fheàrr, tha mi a' smaointinn. Ach a dhà. 'S dòcha nach eil mi dol a dhèanamh nas fheàrr. Oh, okay, okay, okay. Ah, mi a' putadh na putanan ceàrr. 'S dòcha gun urrainn dhomh an atharrachadh. Okay. Oh. Tha mi air iomadach geama a chluich air Cluicheamaid, na geamaichean Dark Souls agus Elden Ring, agus chan eil fhios a bheil level air a bhith ann a tha cho doirbh ris seo. Yes! Ah, inntinneach. I smell another Hellfire mercenary up ahead. He hasn't seen you yet. To perform a stealth attack on him, press B while holding up with your claws sheathed. Be careful. If he sees you, he might activate the alarm. Okay, cha do dh'obraich sin idir. This looks very familiar. Reminds me of something in my past. Keep your eyes open, Logan. The security mechanisms in this facility seem to be active. Try not to set them off. Oops. Oofed. Nis, an urrainn dhomh leum suas an seo? Chan urrainn. Okay, well. Chan eil fhios na tha còir agam dèanamh a bharrachd air seo. call slàintis. Ok, seo sinn. Beagan platformadh, beagan leum. Ok, sìos a-null dhan taobh sin. Security device deactivated. Dè seo? Wall cling power up. Jump towards walls while your claws are out to cling to. Is fìor thoil leam sin. Oh, is toil leam sin gu mòr. Tha mi mar Samus Aran. Ok, suas agus B. Nope. Suas agus B. Tha e ag obrachadh. Tha thusa ag innse breugan, a Theàrlaich. Tha thusa airson 's gun tèid mo ghlacadh, tha mi a' smaointinn. Checkpoint. Sgoinneil! Cumaidh mi orm. Ach fhuair mi checkpoint. Dè tha mi a' dèanamh leis an seo? Ok. Right. Na, cha do dh'obraich e. A-rithist. Security device deactivated. So bheil an rud fhathast agam? Tha, sgoinneil. Ò, 's e pàirt eile a bha sin. Ok. Well, feuchaidh mi sin a reap. Ok, chan eil sìon ann. Ò, bhobh. Ò, is fìor thoil leam sin, tha sin gu math cool. Agus is toil leam nuair a tha thu a' ruith is seòrsa caran 2.5D rud a tha dol leis a' character. Ach co-dhiù, sin gu leòr de mo bheachdan fhèin. Oh my God. Ah, sin sin. Right. Suas is B. Nope, cha do dh'obraich e. Ò, bhobh. Checkpoint. Sgoinneil. Tha sìon suas an sin. Suas an seo. Chan eil. Oh, ok. Aon, dhà, trì, ceithir, còig. No, aon, dhà. Tha e inntinneach, tha iad caran a' feuchainn. Oh. Dhìochuimhnich mi na putanan a bh' agam ri phutadh. Tha e inntinneach mar a tha iad a' feuchainn ri diofar phàirtean de Wolverine a chur romhad mar gum biodh. Sa chiad dol a-mach tha an fhearg agus sabaid, ach cuideachd a bhith a' leantainn cuideigin, a' leantainn Sabretooth, agus a-nis nàdar de caran stealth, ged nach urrainn dhomh ràdh gu bheil mi a' dèanamh an stealth ro mhath. Hello, Mama Briggy. Ciamar a tha thu? Fàilte. Tha sinn dìreach a' cluiche beagan X-Men an seo. Is dè, a bheil sìon suas an seo? Chan eil. Ok. Chan eil. Chan eil sìon an sin. Nì mi sin a bhriseadh. Sirene. Ah, is toil leam sin. Is dòcha gu bheil sin na th' agam ri dhèanamh. Oops. Mar a thuirt mi, chan eil mi uabhasach fhèin math air stealth. Oh, bhobh. Oh, bhobh. An fhearg orm ge-tà. An fhearg. Fhearg. Sneaked. Okay. Oh, a-nis tha nàdar de cairt. Well, nàdar de chairt-siubhail agam. Ah. Ma thèid mi air ais air a' checkpoint, an obraich e a-rithist? Oh. Okay. Card key used. Checkpoint eile. Oh, taing don Àigh. Okay. Okay, so suas. Sin na thuirt e, nach e? Suas agus B. Feuchaidh mi sìos agus B. Nope. Ah, bhobh. Okay. Feumaidh mi cuimhneachadh gun urrainn dhomh healadh a dhèanamh. Slàinteachadh. Right, suas agus B. Suas agus B. Nope. Chan eil sin ag obair. Ah, okay. Ruith. Dìreach dol a ruith. Chan urrainn dhuibh stad a chur orm. Nis, dè tha muinntir the Hellfire Club a' dèanamh an seo? 'S e sin ceist. Think I got a whiff of something familiar. It's a piece of Sabretooth's uniform. Chan eil fhios dè an guth a tha mi a' dèanamh airson Teàrlach an seo, agus dòigh. Picking it up will enable you to trace his scent throughout the facility and will lead you to him. Ò, tha sin inntinneach. So tha sinne a' fàilidh Sabretooth. See, sin mar a bha mi ag ràdh, like, tha e a' còrdadh rium, tha e follaiseach gun do smaoinich iad air, oops, air cumhachdan Wolverine, air feartan Wolverine, agus an dòigh anns an robh còir aca an riochdachadh, really. Tha mi a' smaointinn gum b' urrainn dhut geama inntinneach a dhèanamh mu dheidhinn Wolverine, mar Metroidvania, agus e fhèin caran a' dùsgadh mar gum biodh aig Alkali Lake agus a' feuchainn ri faighinn às, agus a' faighinn nas cleachdte ris na cumhachdan aige agus rudan mar sin. So, gu bheil deagh gheama ann a shin. Chan eil sgath a dh'fhios agamsa mu dheidhinn a bhith a' cruthachadh geamaichean, no dhèanainn e, ach, okay. Sgiobalta. 'S dòcha gu bheil feum agam na claws agam a chur, na spògan agam, duilich, duilich, a chàirdean. Gu bheil agam ri na spògan agam a chur air falbh ma tha mi airson stealth takedown a dhèanamh, mar gum biodh. Feuchaidh mi sin an ath thriop. No. Dè tha seo? Ah. Oh, chan eil mi math air a' gheama seo. Well, tha e follaiseach dhuibhse nach eil na h-aon reflexes agam 's a th' aig Logan. Dè sìos an seo? I thought I smelled something rotten around here. Figured it was you, Creed. Nis, dè seòrsa guth a tha sinn airson a dhèanamh airson Sabretooth? Oir tha mi a' faireachdainn mar gu bheil an guth a tha mi a' dèanamh airson Wolverine gu math faisg air an guth a dhèanainn airson Sabretooth. Tha mi dìreach a' smaointinn air rudan gòrach. I should have made sure you were dead. I guess it's time to finish what we started. Oh, uff. Ah. Chan fhaca mi riamh Logan a' ruith air falbh bho Sabretooth. Wah. Uff, uff. Bidh seo faisg. Ok, well, gach trip a bhàsaicheas mi, 's urrainn dhomh guth ùr fheuchainn air Sabretooth. I thought I smelled something rotten around here. Figured it was you, Creed. I should have made sure you were dead. I guess it's time to finish what we started. Oh, oh. Ok. Aon, a dhà, a trì. Leum, leum. No. Aon, a dhà, a trì. Ruith, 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 ruith. Leum, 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 leum. Aon, ruith, leum, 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 leum. Ok. Chan eil e a' dol gu math. Oh! Oh, ok, bha an fhearg orm. Tha mi dìreach a' dol a dh'fheuchainn an fhearg. Sin e a-nis. Well, bha sin, dh'obraich sin. Bha mi a' feuchainn ri bhith ro ghlic mu dheidhinn. This is it, Sabretooth. Tell me what you're doing here. I don't have time for this. Believe me, if we met some other time, I'd finish you. But right now, we both have more important things to worry about. Behind you, runt! What the? I am Shiva. I am the destroyer. Blasted. It's Shiva, Weapon X's robotic self-defense mechanism. Oh, woof. Okay. Ah, tha mi a' tuigsinn. Okay, tha mi an dùil gun robh mi a' tuigsinn, ach 's dòcha nach eil. Ach. Sabretooth escaped, but he dropped this disc. I better take it to Beast, see what he can do with it. Later that day, aboard the X-Men's Blackbird. Apparently this disc you found was one in a set of six. Chan eil fhios carson a tha Scott coltach ri Sam Guthrie. The encryption key has been sequenced across all the discs. We can't really do anything with just this one. Well, bha aon level ann, 's an uair sin level anns an d' fhuair sinn disc, 's an uair sin tha sia levelan eile ann. It better be good for something, Scott. Not worth getting jumped by Sabretooth and a bunch of Shiva robots just for a shiny disc full of gibberish. Wait, I just intercepted a satellite transmission from the area. Seems to be the remaining five discs. Destination, Mount Arakawa, Japan. Arakawa. Mount Arakawa, Japan. Good job, Hank. Japan sounds like your turf, Logan. Chan e turf a th' ann, a Logan. Let's get the Blackbird going then. Don't want the engines to freeze up in this snowstorm. Sin sinn. Cò mu dheidhinn, a chàirdean? Feuchaidh sinn aon level eile. Ring of Fire. Cearcall teine. Fàinne teine. Logan, there seems to be a heavy security presence in this location. Perhaps a stealthy approach might pay off. Follow enemies while their backs are turned and use a stealth attack when they stop. Oir tha mi cho math air a stealth attack, a chàirdean. Tha mi cho math air. Trobhad eile, okay. Okay. Suas, B. Nope. Suas, B. Ah, rinn mi e! Achievement unlocked. Okay. Ach. Uf, uf. Ninjas. Mar a bhiodh dùil. How's this for stealth, Chuck? Oh. Oh. Okay. Suas agus B. Suas agus B. Yes! Suas agus B. Ha ha ha! Ok, tha seo fada nas fhasa a-nis. Suas agus bidh. Suas agus bidh. Oops. Suas agus bidh. Sin sin. Okay. Oh, uff. Okay, sin. Dol a ruith. Well, chan eil sin a' faireachdainn cothromach. Nis, an urrainn dhomh actually. Okay, well, 's dòcha gum bi seo nas fhasa. Tha mi suas sna speuran. Uff, tha iad uile gu seo. Dh'obraich e. Tha mi a' faireachdainn mar gu bheil mi a' cluich Street Fighter no rudeigin. Oops. Ah, the pride before the fall. The Kitty Pryde before the fall. Oh, bhobh. Okay. Seachad air a h-uile duine. Tha mi a' dèanamh fiughair oir tha am buidheann, tha mi a' smaointinn gur e Treyarch, a rinn o chionn greis deagh gheama Spider-Man agus deagh gheama Miles Morales, well, dà dheagh gheama Spider-Man, tha iad ag obair air geama Wolverine, so chì sinn mar a thèid leotha leis a sin. Okay, well. Ah, tha mi a' tuigsinn a-nis. Ho, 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 ho. Nis, an urrainn dhomh sneak attack fhaighinn air an fhear seo? Chan urrainn, okay. Okay, suas, suas, suas. Sin sin. Suas, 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 suas. Sin sin. Ann an dòigh, tha seo a' cur nam chuimhne, like, Elden Ring no Dark Souls, oir tric sna geamaichean sin, 's urrainn dhut dìreach ruith seachad air a h-uile duine. Oh. Tìoraidh, a chàirdean. Oh, feumaidh gum bi sin air highlight reel air choreigin. Okay. Rachaidh sinn sìos. Ooft. Ooft. Seo ag obair buileach mar a bha mi an dòchas, ach, whoa! Okay, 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 okay. Tìoraidh. Oops. Oh. Tha fhios gun tuirt mi tìoraidh, is an uair sin gun tàinig mi air ais airson ar murt. Oh. Bhobh. Bhobh. Ò, bhan, ò, bhan, ò, bhan, èirigh. Ciamar a gheibh mi? Okay. On you go, Logan. Can you, Logan? Okay. 'S dòcha gu bheil feum againn an fheadhainn seo a mharbhadh. Bheil sin a' dèanamh? Yep, okay. Tha mi ag ionnsachadh, tha mi ag ionnsachadh. Dè tha mi ag ràdh? Oh, no. Oh. Yuck. Okay. Right. Ah, uff, okay. Sin e. Oh, uff. Agus chan e, tha coltas. Okay. Dè seo? Slide power. Down and R. Sgoinneil. Okay. Bha deagh chòmhradh aca air pod-craoladh ris am bi mi ag èisteachd, den ainm Triple Click, mu dheidhinn na diofar rudan a dhèanas deagh gheama superhero. Agus aon de na rudan a bha iad ag ràdh, b' e mar geama Metroid no mar sin, gu bheil e uabhasach fhèin taitneach ann an geama superhero, ma tha thu ag ionnsachadh na diofar rudan as urrainn dhan character a bhith a' dèanamh. Agus tha e gu h-àraidh feumail ma tha adhbhar anns a' gheama nach biodh an character eòlach air na cumhachdan sin ach aig an àm a bha seo. So eisimpleir a chleachd iad, b' e Miles Morales, Spider-Man, oir anns a' gheama sin, tha Miles ag ionnsachadh mu na cumhachdan aige, fhad 's a tha thusa ag ionnsachadh mar a chluicheas tu an geama, really. So tha nàdar de synergy ann, mar gum biodh. Agus is toil leam mar a tha mi a' faighinn diofar chumhachdan ùra sa gheama seo. Ach, aye, chan eil e buileach a' dèanamh an dàrna pàirt de sin, 's e sin, chan eil really adhbhar nach biodh Logan eòlach air dèanamh na rudan seo aig toiseach a' gheama, mar gum biodh. Okay. Agus is toil leam gu bheil agad ri roinn a dhèanamh eadar a bhith, na spògan agad a bhith a-mach. Pyro! Na spògan agad a bhith a-mach air neo a bhith a' fàs slàn, ach 's urrainn dha sin ciallachadh mar a chunnaic sinn an sineach, gu bheil thu dìreach a' seasamh mun cuairt airson beagan ùine mar gum biodh. Okay, dè tha Pyro ag ràdh? So you're the intruder. Those claws of yours are not gonna help you against fire. That's okay, Pyro. It's not the fire I'm gonna be slicing up. Ah, seadh. Sin e, Wolverine. Okay, oh well. Bha feum agam. Tha seo a' faireachdainn gu math gòrach. Oh, well. Okay. Okay, an urrainn dhomh? No, chan urrainn. Cha robh mi an dùil gum b' urrainn. Agus tha an fhearg orm, so chan urrainn dhomh dèanamh heal no sìon. So, an urrainn dhomh fuireach an seo? Leis an leum, nope. Okay. Okay. Beagan slàinteis. Agus sin e. Okay, chan eil mi really a' tuigsinn na tha còir agam dèanamh. An e dìreach a bhith a' fantainn mun cuairt suas an seo fad a' bhlàir? Okay. Okay. Fhathast chan eil e buileach follaiseach dhomh mar a bhuannaicheas mi seo. Ach. Okay. Oh, tha mi a' tuigsinn. Chan eil an seann phlana agam dol ag obair. Yes. Okay, right, right, right. Okay, okay, okay. A' dol gu math. Oh, oh. Carson a choisich e? Oh, oh, okay, sin carson. Okay. Nope. Chan eil ach seo am beatha mu dheireadh agam. Okay, beagan health, beagan health. Suas, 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 Logan, suas, no! Okay, an cuir seo air ais anns a' bhlàr sin mi? Cuiridh, okay. Mura cuir, cha robh mi dol a dh'fheuchainn a-rithist, ach. Ach, uff, chan eil mi air sìon ionnsachadh. Mar Logan fhèin, ar dòigh, tha e iomchaidh. Suas, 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 suas. Ach, dè bha mi a' dèanamh? Suas, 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 suas. Aon, dhà, trì, ceithir, còig, a sia. Arr. Ok, feumaidh mi na spògan agam a thoirt air ais a-steach nuair a tha mi a' feuchainn ri tighinn a-nuas. Ach chan eil e a' leigeil leam. Ò, sin ceart. Uill, tha mi a' fàs feargach mar Wolverine, so tha sin iomchaidh ann an dòigh. Nope. Ò, a chàirdean, na seann gheamaichean seo, chan eil iad furasta. Bidh mi an-còmhnaidh a' dèanamh a' mhearachd sin, a' smaointinn gu bheil barrachd ùine agam na th' agam aig an toiseach. Ok, nach eil sin na fàs sanntach. Ok, suas, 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 suas. Suas an seo, 's urrainn dhomh heal eile a dhèanamh. Ach a bheil sibh a' tuigsinn na tha mi a' ciallachadh mu dheidhinn mar a tha an roinn a th' agad a thaobh slàinte a' ciallachadh, like, gu bheil mi dìreach a' feitheamh an seo airson beagan slàinte fhaighinn air ais. Tha mi a' smaointinn gum b' urrainn dhaibh a bhith air rudeigin a dhèanamh caran mar a rinn iad leis an geama Doom o chionn greis, far airson slàinte fhaighinn air ais, bha agad ri daoine a mharbhadh, really, well, chan e daoine, diabhalan a mharbhadh. Bhiodh sin, tha mi a' smaointinn, nas fheàrr airson geama mu dheidhinn Wolverine a' faighinn dìoltas air diofar dhaoine. Is that? Okay. Okay. Well, tha an dà eun seo nas slaodaiche na an rud eile, so, tha sin math. Okay. Oh, okay, sgoinneil, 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 sgoinneil. Ach, well, chan eil sin cothromach idir, a Phyro. Yeah, chan eil mi a' tuigsinn na th' agam ri... Oh, oh, okay, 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 tha faisg, tha faisg, tha faisg. Okay, ciamar a gheibh mi seachad air? Okay. A-rithist. Agus an-còmhnaidh mi a' dèanamh an aon mhearachd aig toiseach gach cuairt, mar gum biodh. Carson? Okay. Chan eil mi dol a bhuannachadh an turas seo. Feuchaidh mi an turas seo. Those clothes of yours. Agam ri obair air blas-chainnt Astràilianach. Ah, agus a-rithist, Robbie. Cha bhi thu ag ionnsachadh. Suas, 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 agus sìos. Nope, dìreach fhathast suas. Okay. Suas, suas an seo. Suas, suas an seo. Agus sìos. Nope. Logan, dè tha thu a' dèanamh? No, chan eil sin dol a dhèanamh sìon. Tha mi a' smaointinn, tha mi a' faireachdainn mar gu bheil, feumaidh gu bheil dòigh nas fheàrr ann seo a dhèanamh. Ach, ann an cuid de na seann gheamaichean seo, chan eil. 'S e dìreach a bhith ga dhèanamh uair agus a-rithist. So leis sin, Seo a' chiad trip. A' chiad trip. Dh'fhaodte gu bheil trì cothroman agam. A' chiad trip a tha mi a' dol a chleachdadh walkthrough. Ach dh'fhaodte dìreach gun can e git gud. Fàs nas fheàrr air. Ok. Feuchaidh sinn seo. Tha e a' cantainn, well, a' mhòr-chuid de na tha e a' cantainn, bha fhios agam mar-thà, mar a bhith a' fuireach suas an seo nuair a tha seo a' dol. Ach, oops. Oh no. Leugh mi an walkthrough is dh'fhàs mi nas miosa air a' gheama. Chan eil sin cothromach. Ok, a-rithist. Agus chan eil mi a' dol a-null anns a' chiad dol a-mach. Tha mi air ionnsachadh, tha mi comasach ionnsachadh, comasach air ionnsachadh, ioch. Comasach air ionnsachadh, chan eil really air bruidhinn. Ok. Ok. Coltas nach eil mi comasach air ionnsachadh a bharrachd. Sin sinn faisg gu uair a thìde a-nis. Sìos. Rinn mi e. Mach à seo. Ok. Trobhad, trobhad, trobhad. Yes! Yes! Beatha mu dheireadh agam. Long time no see, Pyro. So let's hear it. Who's behind all this? I'm just, was caint Australianach, you know. I'm just following orders. Mystique's running the operation down below. Sabretooth, you and now Mystique. Is the Brotherhood back together? Why are there Hellfire mercenaries involved? She's posing as a shinobi Shaw and has an army of his men at her disposal. Please. That's all I know. Sin sin. Ok, ma-thà, a chàirdean, sàbhalaidh sinn an seo. Dh'fhaodte gun cùm sinn oirnn an ath thrip. Actually, chòrd an geama sin rium gu mòr. Ach dh'fhaodte gu bheil geamaichean eile agam nam inntinn a bhiodh nas fhreagarraiche dhuibh airson mìos na X-Men. Is mar a thuirt mi aig an toiseach, fàilte mar gum biodh gu Cluicheamaid 3.0, agus am bliadhna seo airson an treasamh bliadhna de Chluicheamaid, tha mi a' smaoineachadh mu dheidhinn teama a dhèanamh gach mìos, agus am mìos seo 's e X-Men teama a bhios, agus cuideachd gum bi na streams sa Ghàidhlig fhathast ann, na streams sa Ghàidhlig a-mhàin, mar an stream a tha seo. Ach cuideachd gun dèan mi streams dà-chànanach, far am bi mi a' dol eadar a' Ghàidhlig agus a' Bheurla. Sin air sgàth 's gu bheil mòran luchd-ionnsachaidh air fios a chur thugam a' cantainn gum biodh e a' còrdadh riutha bhith comasach dol an sàs beagan a bharrachd le Cluicheamaid. So, sin na naidheachdan. Chì mi an ath sheachdain sibh. Same X-Men place, same X-Men time, same X-Men channel. So, 2 uair feasgar an ath Chiadain, airson beagan a bharrachd X-Men. Mòran, mòran taing dhuibhse a tha air tighinn agus air tighinn an sàs anns an chat, tha e air a bhith math fhèin ur faicinn, Agus tha mi an dòchas gum faic mi an ath-sheachdain sibh, ach canaidh mi tìoraidh an-dràsta, tha mi an dòchas gu bheil sibh uile slàn agus sàbhailte anns na làithean àraid a tha seo, agus cumaibh oirbh a' cluiche.